Хийлаза буса санна долу вай, муьлххачу бахьаненна хилла иза. Вай буса самадевлча, муьлххачу хенахь вай самадевллачу хенахь, ма боккха аьтто бу-кх вай, ма доккха дика ду-кх вайна АллахӀа дина, хьаэца хаахь. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис дийцинчу хьадисехь, дика ладогӀа, сан ваша, Пайхамар боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буса самаваьлларг мила валахь, буса самаваьлча цо алахь: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله». Цул тӀаьхьа цо алахь: «اللهم اغفر لي». Цо доӀа дахь, цу доӀан жоп лур ду, цо ламаз эцна ламаз дахь, цуьнан ламаз къобалдийр ду. ХӀай сан ваша, хӀай сан йиша. И доӀа дина, ахь доӀа дахь, АллахӀ Дала хьан доӀан жоп лур ду, дуьненан балхах доьзна и далахь, эхартан балхах и доьзна далахь. Пайхамар боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай хьо Дала Ӏалаш варг, дехий ма дац и доӀа, Ӏама хӀунда ца до ахь хьайна иза? Дукха дехий ма дац и, дага Ӏамаде хьайна, деха оцу доӀанца цхьаьна буса хьо самаваьллачу хенахь АллахӀе». Ойла елахь, сан ваша, хьо самаваьлча телефон тӀе ма кховда, хӀара доӀа а Ӏамадай, хӀара доӀа а дай, АллахӀе хьайна деха, дуьненахь дерг, эхартахь дерг. ХӀара доӀа дечу хенахь ламаз эца дезаш ма дац, вижинчо хьалагӀатта везаш ма вац. Хьо сама ма ваьлла хӀара доӀа а дай, АллахӀе доӀанаш де, сан ваша, хӀай сан йиша, хӀай везан Делахь. ХӀара яржош волчу стагана сингаттамах, баланах хьалаваккха ахь иза, хӀай везан Делахь, цунна ца моьттуш ахь вар, цуьнан тӀе рицкъ дӀадотта ахь, везан Делахь, хӀара дага Ӏамо ницкъ ло ахь тхуна.